Noj qab nyob zoo tag nrho los rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas hmov thiab tshua. Zoo siab hnub no kuv Nkauj Iab Oo rov qab muaj sij hawm los mus tshaj tawm tej xov xwm nyob rau hauv ntiaj teb, tshwj xeeb yog hais txog kob tsov rog ntawm Lav Xias thiab Ukraine. Nyob rau hnub no kuv yuav coj peb los mloog xov xwm muaj li nram qab no. Thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa raws saib tau. Raws li tshooj xov xwm kuj tau hais tawm tshiab, Ukraine kuj tau txais cov phom tshiab uas muaj lub npe Insurge. Rab phom no nws tua tau muaj ceem thiab ncaj tshaj plaws, tau tsim los ntawm lub teb chaws Akiv. Lub teb chaws no tsim rab phom no los tiv thaiv lawv lub teb chaws, rau qhov uas lawv raug lub teb chaws Lav Xias tua tau ob xyoos los lawm. Lub teb chaws Akiv kuj tau tsim muaj cov phom no nyob rau lub sij hawm ntawd thiab nws yeej tua tau muaj ceem tshaj plaws. Lawv kuj tau tsim yam li yog xya xyoo thiab lub sij hawm ntawd lawv yuav sim rab phom no nyob rau lub hlis no. Raws li tej nom tswv hauv lub teb chaws Akiv kuj tau qhia hais tias rab phom Insurge yog ib rab phom uas tua ncaj tshaj plaws, tsis hais lub nyiaj npib me me uas yog Akiv lossis yog Meskas lub uas yog 25 npib los yeej tua raug tag nrho, thiab nws muaj peev xwm tua deb yam li yog 1 kilomev. Raws li xov xwm kuj tau hais tawm hais tias rab niam phom Insurge no yuav tsis tau cai coj los muag ua ntej nyob rau xyoo 2027. Txawm li ntawd qhov no thiaj ua rau lub teb chaws Akiv lawv yuav tau siv zog thiab tsim muaj ntau rab Insurge thiab. Cov Insurge no lawv yuav muab coj los pab rau lub teb chaws Ukraine tom qab uas tso ib qhov video tawm hais txog rab phom Insurge nyob rau lub hlis ntawd thiab. Raws li tej tub tshawb fawb kev txawj ntse hauv lub teb chaws Ukraine uas yog Gonchenko kuj tau qhia paub nyob rau hauv tshooj xov xwm Newsweek hais tias Ukraine twb npaj khov kho yuav siv rab phom Insurge no nyob rau saum tshav rog uas yog kev sib ntaus sib tua. Raws li tus thawj nom tswv uas yog Yawg Xav kuj tau hais rau cov tub muab xov xwm nyob hauv lub teb chaws Akiv hais tias lawv yuav tsim kom tau rab phom Insurge no thiab yuav coj los sim ua ntej qhov uas lawv yuav muab rau Kiv. Vim li no, qhov no hais tau hais tias qhov no yog ib qhov zoo rau cov teb chaws uas tab tom muaj kev sib ntaus sib tua yam li lub teb chaws Ukraine thiab lub teb chaws Lav Xias tam sim no. Cov phom Insurge no yuav coj los tua cov dav hlau uas tsis yuav neeg tsav, uas yog Lav Xias cov dav hlau, raws li tshooj Kiv kuj tau qhia paub. Yawg Xav kuj tau hais ntxiv hais tias peb yuav tsim kom muaj sai sai rab phom Insurge no xwb, vim hais tias lub sij hawm uas tsim rab phom no yuav ntev li yog 10 xyoo. Dhau li ntawd los peb tseem tsim tau ua ntej lub hom phiaj uas peb twb tau npaj lawm. Qhov no kuj hais tau hais tias cov phom no yuav siv tau rau saum cov nkoj loj thiab saum koog av tag nrho. Rab niam phom no tsis yog lub teb chaws twg los kuj tsim tau, vim hais tias nws muaj nqis thiab tseem ceeb. Rab phom no twb tau tsim los ntau xyoo dhau los lawm. Yawg kuj tau hais ntxiv hais tias rab phom no nws tsis zoo 100% rau cov tub rog Ukraine tau siv txog rau niaj hnub nim no lossis txog rau xyoo 2027 los tseem yog ib lub sij hawm uas deb heev. Tiam sis peb yuav tsum siv zog tsim kom tau muaj rab phom Insurge no xwb. Yog hais tias rab phom no tau xa mus rau hauv lub teb chaws Ukraine, qhov no yuav hais tau hais tias rab phom no yog ib rab phom uas zoo siv nyob rau saum tshav rog. Nws yog ib rab phom uas pheej yig thiab zoo siv rau cov teb chaws uas tab tom ntsib kev sib ntaus sib tua. Nws zoo rau qhov uas yuav siv rau cov dav hlau saum nruab ntug, ib yam li hauv lub teb chaws Kiv. Vim cov nom tswv hauv lub teb chaws Akiv kuj tau xam hais tias ib zaug tua yog 12 dollar xwb. Qhov no yuav muab piv tau hais tias, yog hais tias muab rab phom Insurge no coj los piv rau lub hoob pob tiv thaiv uas yog Patriot, uas yog lub teb chaws Amelikas tsim muaj thiab tau muab rau Ukraine siv rau txoj kev sib ntaus sib tua nrog Lav Xias, ces nqe nyiaj tsim muaj yog 4 lab dollar. Qhov uas 4 lab dollar no yog hais tias muab nqis coj los ua 12 dollar, ces nws yuav yog ib qhov uas nce siab tshaj plaws. Raws li rab phom Insurge kuj tau muaj ceem thiab tua ncaj raws li tej teb chaws uas tab tom sib ntaus sib tua tos ntsoov saib. Rab phom Inser no kuj yog ib qhov uas qhia tau hais tias nws lub peev xwm tua raug lub hom phiaj uas nws npaj tseg no sai heev. Nws tseem ceev dua lub hoob pob Patrol thiab. Txawm li ntawd los qhov uas yuav xa rab phom Inser no mus rau lub teb chaws Ukraine ua ntej ntawd nws kuj tau tsim thiab zoo tshaj plaws. Qhov no yuav yog ib qhov uas pab rau lub teb chaws Ukraine yuav tsis ntsib txoj kev puam tsuaj thiab txoj kev phom sij. Raws li nom tswv Meskas kuj tau hais tias rab phom Inser no yog ib rab phom uas muaj ceem thiab tua ncaj tshaj plaws, kuj tau tsim nyob rau ntau ntau xyoo los lawm. Nws muaj peev xwm yuav tua tau cov dav hlau uas tsis yuav neeg tsav. Txawm li ntawd los nws yeej tsis tau siv coj mus rau kev sib ntaus sib tua dua li. Xov xwm txuas ntxiv yuav hais txog qhov uas lub teb chaws Haj Las yuav pab 1.5 twb nyiaj dollar mus pab rau lub teb chaws Ukraine. Raws li yawg thawj tswj hwm Zelensky nyob rau hnub 12 lub 4 hlis kuj tau qhia paub hais tias lub teb chaws Haj Las lawv yuav pab 1 twb nyiaj euro uas yog 1.1 twb nyiaj Amelikas pab rau cov tub rog sib ntaus sib tua uas yog 400 lab euro, nws yog 425 lab nyiaj dollar. Raws li yawg thawj tswj hwm Rutte kuj tau hais tias Haj Las yog ib qhov tseem ceeb uas yuav pab tau lub teb chaws Ukraine. Qhov no hais tau hais tias lub teb chaws Haj Las lawv yuav pab 24 lub dav hlau uas yog yam dav hlau F-16 rau lub teb chaws Ukraine. Yawg Zelensky kuj tau hais ntxiv, qhov kev pab no yog ib qhov uas lawv kuj tau sib tham nyob rau hauv lub rooj sib tham hais tias yuav tsis muaj kev sib ntaus sib tua nyob rau 10 xyoo, kuj tau kos ntawv nyob rau hnub xiab 1 lub 3 hlis hauv Kharkiv, ua tsaug rau yawg Musk ua raug rau cov pej xeem nyob hauv lub teb chaws Haj Las. Qhov no yog ib teg hauj lwm zoo uas lawv twb pab rau lub teb chaws Ukraine lawm. Raws li yawg thawj tswj hwm tau hais, qhov kev sib tham txog lub teb chaws Ukraine thiab lub teb chaws Haj Las hais tias lub teb chaws Haj Las lawv zoo siab yuav pab tej cuab yeej riam phom, tsis hais hoob pob mos txwv saum nruab ntug rau lub teb chaws Ukraine thiab. Yawg Zelensky kuj tau caw lub teb chaws Haj Las tuaj rau hauv lub rooj sib tham thiab ua raug lub teb chaws no, vim hais tias lawv twb pab kev ncaj ncees los rau lub teb chaws Ukraine lawm. No yog ib teg hauj lwm ua zoo. Qhov kev sib tham no tau pib nyob rau hnub xiab 2 lub 4 hlis nyob rau hauv thaj tsam The Hague. Raws li xov xwm hauv lub teb chaws Haj Las kuj tau qhia paub nyob rau hnub 11 lub 4 hlis hais tias lub teb chaws Haj Las lawv yuav pab li yog 400 lab nyiaj euro uas yog 425 lab nyiaj dollar rau lub teb chaws Ukraine. Tag nrho nyob rau xyoo 24, cov nyiaj no yuav yog 2.4 twb nyiaj euro uas yog 2.5 twb nyiaj dollar. Amsterdam nyob rau lub sij hawm tas los kuj tau pab 10 lab nyiaj euro uas yog 10.8 lab nyiaj dollar yuav pab rau lub teb chaws Ukraine, thiab lawv yuav pab tshawb nrhiav txog txoj kev sib ntaus sib tua nrog lub teb chaws Lav Xias thiab. Qhov kev pab no lawv yuav muab tshaj tawm nyob rau hauv lub rooj sib tham uas yog kev pab los ntawm kev thaj yeeb rau lub teb chaws Ukraine nyob rau lub 4 hlis ntawd. Xov xwm txuas ntxiv hais tias cia li tawm tsam yawg Putin, raws li Johnson kuj tau hais rau Donald Trump hais tias kuv yuav tsis pab lub teb chaws Amelikas no muaj meej mom li qub lawm. Yog hais tias lub teb chaws Ukraine poob rau yawg Putin txhais tes. Raws li tshooj xov xwm The Sun kuj tau hais tawm tuaj hais tias yawg Johnson kuj tau hais tseeb meej rau yawg thawj tswj hwm Donald Trump hais tias kuv yuav tsis ua rau lub teb chaws Amelikas no muaj meej mom ntxiv li lawm. Yog hais tias lub teb chaws Ukraine poob rau yawg Putin txhais tes. Raws li ib tug thawj tub rog uas yog tus thawj tub rog laus nyob rau hauv lub teb chaws Amelikas kuj tau hais paub hais tias yawg kuj tau hais tias yuav tsum yuam kom tau Kyiv tseg thaj tsam hauv Crimea thiab tag nrho cov thaj tsam nyob rau ntawm ciam teb Donbas los ntawm kev ywj pheej rau Ukraine. Yawg kuj tau hais ntxiv nyob rau hauv tshooj xov xwm ntawm Canada hais tias yog koj yog ib tug thawj nom tswv Ronald Reagan, koj yuav tsum tau ua kom tau lub teb chaws Amelikas muaj meej mom li qub, ces koj yuav tsis tau txais lub hauj lwm tshiab uas yog thawj tswj hwm teb chaws, ces koj cia li nyoos swb yawg Putin xwb. Nov yog ib qhov kev puas tsuaj rau cov teb chaws uas nyob rau sab hnub poob, thiab yog ib qhov kev phom sij puas tsuaj nyob rau hauv lub teb chaws Amelikas thiab. Yawg Johnson kuj tau hais rau Ukraine hais tias, koj cia li mus zwm NATO thiab koj tsis txhob ntshai, qhov no yuav ua rau yawg Putin npau taws. Yawg kuj tau hais ntxiv hais tias, Ukraine twb yog ib lub teb chaws uas muaj kev ywj pheej thiab yog ib lub teb chaws uas muaj kev ncaj ncees nyob rau hauv cov teb chaws nyob rau sab hnub poob. Nws muaj lub hom phiaj yuav mus zwm nrog cov teb chaws nyob rau hauv NATO. Nov yog ib lub hom phiaj uas zoo thiab yog ib lub hom phiaj uas yuav pab tau Ukraine dhia dhau txoj kev sib ntaus sib tua zaum no thiab. Raws li yawg Putin uas yog tus thawj tswj hwm nyob rau hauv Donetsk tau qhia paub hais tias, cov nom tswv nyob rau hauv thaj tsam Donetsk tab tom tshawb nrhiav txog tus yawg John Zelensky. Nws yog ib tug pej xeem Amelikas, tiam sis nws kuj tau tuaj ua tub rog rau lub teb chaws Lav Xias, thiab kuj tau ploj lawm nyob rau hauv thaj tsam sab hnub tuaj ntawm lub teb chaws Ukraine uas yog thaj tsam uas Lav Xias twb txeeb tau lawm. Raws li xov xwm tau hais, yawg Peli kuj tau tuaj nyob rau hauv thaj tsam Donetsk nyob rau xyoo 2014, thiab tuaj ua tub rog rau lub teb chaws Lav Xias tua Ukraine. Tiam sis qhov tseeb, yawg yog ib tug tub muab xov xwm nyob rau hauv lub teb chaws Lav Xias uas yog tshooj xov xwm Sputnik, thiab yog ib tug pej xeem nyob rau ntawm Soviet. Nyob rau lub sij hawm ntawm no kuj tau muaj ntau tshooj xov xwm hais tsis sib thooj txog yawg Peli, qhov uas yawg Peli tau ploj lawm. Feem ntau lawv ntseeg hais tias tej zaum Peli yeej raug cov tub rog Ukraine nyiag ntes lawm. Tiam sis ntau tus blogger uas yog cov tub rog Lav Xias kuj tau qhia paub hais tias, yawg Peli yog ib tug tub nyiag muab xov xwm rau lub teb chaws Amelikas thiab nws tab tom khiav mus rau Kyiv. Tej zaum los tab tom khiav mus rau lub teb chaws Amelikas lawm thiab. Xov xwm txuas ntxiv yus hais txog yawg Kuleba qhia paub hais tias, Ukraine tab tom nrhiav thiab tham txog hais tias nws yuav yuav ob rab phom Patriot thiab ib rab niam phom loj uas yog SAMP/T. Raws li yawg Kuleba kuj tau hais paub nyob rau hauv ib zaj xov xwm uas nyob rau hnub 12 lub 4 hlis, Lav Xias tab tom tua muaj ceem tshaj plaws tuaj rau hauv Ukraine lub teb chaws nyob rau lub sij hawm ntawm no. Ukraine tab tom ntsib txoj kev phom sij thiab kev puas tsuaj loj heev txog cov nroog loj uas raug Lav Xias tua tuaj ntawd. Qhov no yim hnub yim ua rau Ukraine cov pej xeem raug tua tuag coob heev. Raws li yawg thawj tswj hwm Zelensky kuj tau hais tias, Lav Xias kuj tau tua 400 lub hoob pob uas yog yam hoob pob loj thiab 600 lub dav hlau tsis yuav neeg tsav uas yog yam Shahed thiab 3000 lub hoob pob mos txwv tuaj rau hauv Ukraine lub teb chaws nyob rau lub 3 hlis ntawd, ua rau cov cheeb tsam hauv lub teb chaws Ukraine thiab tej pej xeem tau tuag coob heev. Kyiv kuj tau thov kev pab los ntawm ntau lub teb chaws uas yuav los pab rau lub teb chaws Ukraine, feem ntau yog cov cuab yeej uas tua saum nruab ntug. Tseem ceeb dua ntais yog cov phom uas Patriot, yog cov phom uas lub teb chaws Amelikas tsim muaj yuav los tua thiab tiv thaiv cov phom loj. Raws li yawg Zelensky kuj tau qhia paub, qhov uas Ukraine xav tau mas yog 25 rab yog cov phom Patriot coj los siv tag nrho cov thaj tsam hauv lub teb chaws Ukraine. Tiam sis yawg Kuleba kuj tau qhia paub hais tias, tag nrho cov phom ntawd tsuas muaj xya rab xwb. Txawm li ntawd los xya rab no twb txaus mus pab tag nrho cov nroog loj nyob rau hauv lub teb chaws Ukraine lawm. Tsawg tshaj plaws yuav muaj ib rab nyob rau cov thaj tsam uas tab tom ntsib kev rov rog. Raws li tej nom tswv tau hais tawm tuaj hais tias, qhov kev pab cov roj rau cov phom Patriot no yuav tsum yog Washington txaus siab xwb, vim hais tias cov phom no yog lub teb chaws Amelikas tsim los muaj. Raws li yawg Kuleba kuj tau hais tias, yog cov teb chaws uas lawv xav yuav cov phom Patriot no, ces lawv yeej xa tau mus rau cov teb chaws ntawd xwb, thiab tsis poob sij hawm ntau, tsuas yog li ib as thiv xwb ces lawv yeej txais tau lawm. Raws li yawg kuj tau hais ua ntej do ntawd hais tias, nws kuj tau hais rau lub teb chaws Ukraine hais tias yuav tau muab rab phom Patriot no rau lub teb chaws Ukraine qiv. Tom qab Kuleba kuj tau hais rau lub teb chaws Ukraine hais tias lawv tau muab rab phom Patriot no coj los sib tham nyob rau hauv NATO uas yog hnub xiab 3 xiab 4 lub 4 hlis, uas yog cov phooj ywg Kyiv kuj tau cog lus hais tias lawv yuav pab tag nrho tej cuab yeej mos txwv uas nyob saum nruab ntug rau lub teb chaws Ukraine. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, yog li ntawd teeb meem xov xwm nyob rau hnub no kuv tsuas muab hais los xaus li no xwb. Yog hais tias nej nyiam thov pab đăng ký lossis nias lub subscribe ntawm no, thaum uas kuv tau tso tawm zaj xov xwm tawm tshiab, nej thiaj li yog tus uas tau pom thiab tau paub. Ua tsaug ntau, peb mam li sib ntsib dua.